Hello, good morning, dear friends. Hanya hai lam sakpiro norok no ani channel ni besing tei tini hingka hingke ri rasuna ni bagai belai ke doi tak tongjak iko nugui mangkhana norok ang bobo rasuna nai tong hingke obon bosak bo pajak do norok nang log login phunuk mangko ma hai pono ri kutu hingke ang taklia bla hingke ri kutu tak nai no nai tak de nei tuni ri jak abon bagai bosak bai thepai phunuk mali phunuk mangala khaima tong hata tini hingke tobo nai nyai hingke tini hingke tagai tongo ang doi funga siri ma baca kha tamni hemale obo hingke kale bare ni bagai hingke belai khema dokha khorang mo dotra morong phayo kenor nugui mangkhana iko omo dunu digin kubung bola abon bagai leri thangata kisa thanai shonibar singmani tini shonibar khata 2 sapta hayen khata abo ti singmani hingka hingke nugui mangkhana norok tabo ang buthani ko tam khai jong buthani sukuru jong ta buthani su sukuru buthai sur jong buthai ekdom doi tak jak obo ki sandra gundra hasing thaka do tam male nok bisingo tak bla ang hingke sabo ketal nai dong ani channel no ketal nai dong ha hingke phat khai subscribe khai re baji kisa kendor nugui mangkhana ang bororita kolomani salap krei ke kono nugui mangkhana norok nogan teori tago ang hingke tini hingke phungni simi video cheng khabang nong no good morning hingka je sari ko nanyer no ke sari ka ham phung nanyer ke phung ka ham phungni simi video cheng man ba ang mane phungo rasulan bagai cheng man ba phungni simi nong no jotonan good morning hingka ang tabuk hingke iko khoksui taknan bagai susuima tongo mane obo to khoksui narnan ang bala hingke susuima taguta hingke bothai suru jong ko ang tagai jong nok nugui mangkhana iko hingke tagai sitong ko ang tai bisile krikha ke asuk taknani phuno bothai kubung bala hingke somoy nang thanguta tai bisile krikha tai bothai o thani sik tagai khoksui takha hingke nong sinai nugui mangkhana norok tabuk hingkang nong no gana ka phungnan bagai iko nukhana nada na chokba ke comment khai sanan tapok baji do kenaro comment rok khai hingke chan bakha bosrango taknani tai sha design ketal karinani hine obo hingka hingke bokhorong himchu kai ko pulya buskan ke kiha saya se do pulya sari mali yang thangka ang yang khan bosa por dong gana win porikha bla angka hingke ko tabo khang nal suguru dong ka pura phunuklia nal suguru mane ang norok no tamni hemale leri thangnai bla video belai ke logoi thangnai hingke norok sela jaknai abon bagai ang phunukli nal suguru mane hingka hingke mane pulian simi phunukli ata tabo odek modek suguru bai pai phunukata hingke nugui mangkhana obo hingke an bosa kusu poreng ma khayo ta ke phon logir nai kriya no an bosa kusu simise logir oi ko ligi lagai nai nukhana no ruang rok lete pete ani nok ano rita khainke ekdom khe pale ngo tini hingke bebang nang hobanya subanya rira subanya beka barsun tena khama tongkha hingke tini rira suka hingke pura suir bai sinai tei ko pujan bagai bo suja ka bebang subak hingke ris thandi tong hingke mane ligi lagai hanyong tong nok angkhe tai dul phlai bla thandi sobo pabo paine ang thandi pehel jakan mang toni ru mane tai dul jagya tani thanti ko rita khainga tai dulya ta ke nugui mangkhana norok ang tabu ri danan nai tongo ko blade ke tabu khunke basa school thang pai kyabon bagai ang sajing camera khaiben bagai nugli norok ramani inke kalia ta mobile berai khaimani ba angkha kakhana hane tongo kang bo ko yang ri danan bai pale ang kangke khel khaimali ya angke kali yang thanga ta ramani ko tabu rai tongkha inke camera bera mani jujalia ta angka nakadiano basa kusuna ko kri ke de ko sijagi thangata ko rai pai khata khe kisa camera lor ne menta ang dunung ni ko top nugya sing thangjau ka gang tabu edit khaipur sondo ko kan hakar chidi ang obokhe apur ke palen bagai khorang ri malia bala gang tabuk so audio khaimar su ungke ba ke ko painani nang tongkha pan pai khatai ko gang sajing ma sepla nai tini ke do abon bagai kam ke puruk bali age hingke raman dok kam ke phunuk mano ke cameraman tongo nang utai khoroksa ke bosa school thangpa gengke ba sajung sing ke ba ko rabai khatang tabu ka basa sinai nukhana norok tabu rabai ke ang
tabuk baja sinai ko sijak liya ta camera kaliya iko nukana rai paikya tabuk karai paikya kenai tong di ke sengmani bo phunuknai ang tabuk tai kisa bobo sungui tong abo tini kisisa phunukuri nai kisisa sengka sengmani bo kisa phunukuri nai nyong na ang nukma khala norok ke andra gundrang thangka kisa nukobla camera ta nok bisingo bagai kisa andra gundra hasija yang thangka tai kita tabuk kang sogui tong ta akoni ukuroni tamni hinai sana sereng li yang abo sana sereng li ya narong bujisi kita khono kotor thangi phurung na nyong na ang serai bekhak mane lai dewi phuluk sinai ta ken nugui ma khane ko kusani hingke noko kuri no tong hangke nong na thabe phurung ma bom haina dana choka kamen khai sabe jena dana choka o design bahayang jak bai khendarok ko ni besak thabe phurung hangke teb saimang ko bonarok nai chok mani nai chok yang mani hingke tab ko besak kri ba halang haing dokata kulan hai ken noko besak hingke emine rai pai jak se amse mane riko tutang na nyo bai to nota nai tak di ni rohman bagai nogo kori kha hingke nong na phunuk malia ta hingke ang bin video tu bui tong subuya koi prari ko turak ta subuya koi complete khai phunung an tu bui tong nai tong ni norok iko bin final look no khana na da nai chok bai ke sabayera dikisa yam ke kisa design katal no ni wan sugin haka ang abo se design katal khe ri khata mane kisa juta khe khata buni sai dono dikino ko bong no khana norok ko naji bom dike kharo green white yellow sky blue khere khata ke nugui mang khana norok gana ka phono ko jong norok bin design do kaham kana ji ko yang khe kisa dalan bosok khai ke khai ko nugui mang khana norok ko mane ang camera khanya reng yan basa camera khaya ke bisi kaham ka kati semia ang an camera khaiben ke as mane balcha eta na thogeta norok nakar diano next video wo bosano khaire woi ko ma ke theba ka bana to got kasara mane ta khumti asu ko changota ma ke thebai khain ke bo ang ma ke theba nya nya yuta nuk mang khana norok obra sumani kitab ko ka hanke ani sengmani phunuk na norok to soya woni tong di pulian simi paithak jora na tong di kisate kang sa bobno sengna na tong ang phunuk wani kisisa abo hongka hingke sama thisi kala no arabo design ganang no hapen abo na thoknai hello dolo khani hai ta ha cheng jau kha abo rasumani tonor muk khana tabo hingke abo ta ka sedi gnai bosak sengi tong ang kono mo phurung nai ang abo tini ta ha sengpi jau kha hingke abo bom haike surnai tong ni norok ang bai ke je ketalan tong na hingke ani channel no please subscribe khaji share khaji di comment khaji di hingke surung jau khati ni duty ani abo hingke abo bonai tong ni norok bom tike surnong no phunung nai ang o abo rasuka hingke rikuto hingka to ani bai tak man bari ko to sokaya ko ka ang abo ngai nagrawa na ne sing kata hingke norok ko abo ta kisa video snamnai abo to tabuk sengmani kisa roi ini sengman kisa roi ase video rutinai abo bathai saipai takman pore ngangke kini ni video asik dong sinai sengbai khana sonde se malai khinai bathai tagai bom tikha tak norok bai nai tong li enjoy khaji jotona na hambai abo kasar dai di abra master dita abun sisak nang na basik sengkanu khana orok kasar ke tejak tok nai abo ini sengoi tong abo tini ke tuma bar baba satar den ini shonibar